Naawuni ti suhu, Duuma Naawuni deei ti ibaada, Naawuni ti nambɔɣu, Duuma Naawuni ti ka tari. Zuŋɔ ti larigi ti nyɛ daba awɔi Duuma Naawuni chaŋ ti niŋ katalli. Din saɣim ni a mali ti ti din bi niŋ deedee o zaŋ ti niŋ mizani puuni. Ti suhir o ni o ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti pali goli maa, ka suhir o ni o ni ti ka tari ni noli maa deebu, ka suhir o ni o ti ti halali ka zaŋ lari noli maa, ka suhir o ti yɛli Musa kam ni nyɛ zaɣ viɛl shɛli nyɛ zaɣ viɛlli o mali ti ti, din mi nyɛ zaɣ biɛɣu n Duuma Naawuni o leegi li zaɣ viɛlli ti ti, ka suhir o ni o kpuɣim doro ka chɛ ti. Duuma Naawuni yɛriti amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Anabi alayhi salatu wassalam o yɛliya ni man kara'a bil ayatayni min akhir surat al-bakara fi laylatin kafata kafata ni ninvuɣu so ŋun karim aya dibaayi Aya dibaayi amana zaŋ kana masii aya n bala la yukallifu lahu chaŋ bahigu aya n bala naai karinli yuŋ kafata di saɣa bɔ ka di saɣa shɛba ni di laara saɣa bɔ ka di saɣa bɛ ni saɣa ka chɛ bin biɛɣu kam aya n bɛni ka karim lala aya maa ni ka bɛni ka fata ni di saɣa di saɣa binshaɣu kam a ni bɔri dunia puuni laara n nyɛli taɣabu n nyɛli ni di saɣa ka kana ti yɛli hadis abi zar ni utiitu utiitu khawatima suratul bakara utiitu khawatima suratul bakara min kanzi tahta al-arsh lam yu'tahunna nabiyyun qabli wa induma Naawuni tima khawatim suratul bakara suratul bakara palibu maa nduma Naawuni niŋ tima anabi shɛba bin garila bi bi ti so n konko ka bi ti min kanzin tahta al-arsh waya lala binyɛra ŋɔ maa al-arshi daadaka kanzu bini bɔŋɔ shɛli kanz buni kanzu daa asali nyɛla laribu zilli zuɣu nyɛla laɣa shɛli bin pi kamani liɣiri ka a zaŋ niŋ bini ti bi di bolila kanz ka di kana ti niŋ shɛriya puuni liɣiri yi biɛni ka bi niŋdi zaka di yi bolila kanz Liɣiri kasi di yi bolila kanz di zuɣu hawatimi surati bakara al'arisi gbunni bunni ka bi yihili n zaŋ ti anabi alayhi salatu wasalam daa shɛli ka anabi alayhi salatu wasalam ka o ʒiya ka jibrila ʒi o sani ka o ti wum dambu zuɣusaa ka jibrila kpuɣi o zuɣu zuɣusaa n yɛli anabi sallallahu alaihi wasallam ni zuɣusaa dundoli din yooi ŋɔ n dumo naa ni nam sagbana di na ʒin yooi dundoli maa na ʒin yooi ka malaika so shee na dundoli maa ni ka o ni lala malaika so ŋun shee ŋɔ na tun dumo naa ni nam o o na bi shee tiŋgbani zuɣu na Ka malama ka ti yaa dabo abshir bi nuurayn utitahuma min kanzi tahta al-arsh al-fatiha wa khawatim surat al-baqara lala malaka ŋɔ ni kana ka o ka ti yaa anabi sallallahu alaihi wasallam wa deemu pupiɛlli lahabali abshir bi nuurayn. Di yɛn pupali dibaayi lahabali uutitahuma n Duuma Naawuni ti a lam yu'ti nabiyyi qablak anabi shɛba bin gari maa zaasa Duuma Naawuni daa bi ti ba o na bi ti anabi so faashee nyɛ ni suratul fatiha wa hawatim suratul bakara wai bi zaŋ asike dibaayi ata din nyɛ fatiha Ni amana rasul zaŋ ka di bahigu o yɛn duhi Naawuni na zaŋ ti anabi so ŋun nyɛ kuŋ anabi piligu bi zaŋ ti o ni bi lahi zaŋ ti anabi so yaha a kɔŋko nyɛ bɛ zaŋ maa ti zuɣu amana rasul anabi alayhi salatu wasalam o yɛti tam shɛli bɛ ni niŋ isra Bɛ ni zaŋ o sagbana tiŋgbani ni n-du o zuɣusaa ni yɛn intaha ila sidratil muntaha minha yantahi ma ya'ruju min al-ard fatuqbad wa minha yantahi ma yahbitu min al-ard min fawq fatuqbad kana idh yaghsha sidrata ma yaghsha Ni bɛ daa du zaŋ anabi zuɣusaa bɛ daa zaŋ o du sidratil muntaha tia n nyɛli anabi alayhi salatu wasalam o yɛli ti ni lala tia maa vari va yini kam gari wɔbigu tibili binshaɣu kam Ninsal nim ŋɔ binshaɣu kam binshaɣu kam ajali bela di puuni lala tia maa gbuni asike n nyɛli ka asike maa nyɛla silimi daa asike bee kpuɣi tuma tingbani ŋɔ nimaa maa ka bi zaŋ sidrati muntaha ka malaka maa deeli yɛltɔɣa yi yi Duuma Naawuni sani kanna nimaa maa ka di yɛn paai ka bi deeli Sidrati Muntaha nimaa maa ka bi daa zaŋ anabi duu alayhi salatu wasalaam Jibril di paai nimaani n ti yɛla o to man tarigi n bɔŋɔ n ku lahi tooi chaŋ n yi lahi vooi n napoŋ ni nyɛligi n bɔ ka yɛn chaŋ ŋun yɛn chɛma ni amaa di waai yɛn chaŋ shɛli Kpɛŋɔ ŋɔ ka shɛba yɛli ni ninsal gari malaika afa shɛba yɛli ni ninsal gari malaika bɔzuɣu Jibril paai luɣushɛli polo ti yɛli doo ku lahi tooi vuugi o napɔŋ o yi vuugi o napɔŋ n yɛligi di di paai anabi zuɣu o naan ku tooi paai kpɛna gba ka anabi ŋun gari Ka anabi gari ka afa ni yɛli ninsalnim gari malika amaa ka ninsalnim zaa annabaanima bini gari malaika annabaanima bini gari malaika wasa hasata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin luɣu shɛli polo n paɣa malaika ku tooi paai nimaani o yi paai nimaani o nyɛligi lala sirati muntaha ka anabi kana ka dubu naa ti tooi yɛla dibaata ka daa ti tooi yɛla dibaata nimaa ka to hamsa salawat sai da mutum amma ko bi ka duma na an to jiŋa dibaanu ŋɔ di mi piibu daa nyɛla jiŋli pihinu Ka o deei li chɛrina, ka o mabia Anabi Musa ka o bɔh o, Ka a ni chaŋ maa, bɔ ka a Duuma ti a? Ŋun yɛn o ti ma la jiŋli, ŋun yɛn dibaala, ŋun yɛn pini ŋun yɛn a ku tooi tooi li. Ŋun yɛn bɛ daa ti ma ninvuɣ shɛba bɛn mali yaa gari a niriba ŋɔ, amaa bɛ daa bi tooi tooi. Lab ti yɛli a Duuma ka o booi. Nimaa maa ka o bɛ ka bɛ naan booli ka ti kara dibaanu ka o yɛla di nyɛla dibaanu a tuma ni amaa pihinu laɣari ka bi yɛn ti a domi o ni booi kara anabi musa ŋun na ʒimi ni o lama ka bi ti booli ŋun yɛn di vi mali o ku lahi tooi labi Ka bɔrigi bol o, Dibaanu nyɛla tuma ni yaa, amaa pihinu yaɣiri ka ti yɛn ti a. Amaa baa puhirila a duu la. A puhiri zamaatu. A yi puhiri zamaatu, a jiŋli maa yi viɛla, a suhi be di puuni, bɛ yɛn ti a laara 49. A mi suhi ka di puuni, to a ku lu, a bi a ni nyɛ laara 45. A mi puhiri a kɔŋko duu, zaɣ yini ka bɛ yɛn ti a. A suhi ka di puuni ka a puhi yo sifir, zero, binshɛɣu bɛ yɛn nya. Dizuɣu jiŋli puhibu ni zamaatu nyɔri nyɛla ti nyɛ ŋun nyɛ jiŋ puhiri ŋɔ. Anfaani nyɛla nyɛ n ti a. Lala zuɣusaa maa ka Anabi alayhi salatu wasalam ka o paai ka Duuma Naawuni ti ti o jiŋa anu ŋɔ maa ka o zaŋ sheena ka naan ti o khawatim suratul bakara. O ni tooi ʒili ŋɔ naai ka tooi khawatim surati bakara din nyɛ amana zaka na ka tooli ka naan lahi tooi o daali umma gufiya li ummati man lam yushrik billahi shay'an al muqhamat. Ka naan chɛ o daal'ummanim taali ŋun kpi n-kana Kiyaama ka bɛ bo nyintaa pahi Duuma Naawuni zuɣu. O bi tuun taali kara, mukahamat, tuun taali kara, taali kara maa zuɣu nyɛla a bo nyintaa pahi Duuma Naawuni zuɣu. Ni banima taali ni shaharatin zuur a bi nya ka di shahara wa kawli zuur a bi nya ka yɛli ni a nyaya ni amaa a yi kana kiyama ka bi bo nyintaa paai Duuma Naawuni zuɣu anabi daali'umma puuni banima mi taali ka a zuɣu Bi nya ka di shahara a bi di a bi paɣa laɣ yɔri n duuma naa nyɛla na so ni o chɛ a taali taa o ni chɛ a taali taa so lala sirati mutaba binyɛra ata ka duuma naa daa ti anabi hamsa salawat jiŋa anu ŋɔ Lala jilima ŋɔ maa a ni yɛn baŋ jilima maa nyɛla din mali nimmoo n-ti naa mili ka naan yi puhi li. Bɛ bi puhiri jiŋli naa kuli nyɛmi ka bɛ puhira, bɛ bi puhiri jiŋli lala. Domi Anabi alayhi salatu wa salam ŋuni n-duhi saɣi ka bɛ ti ti o jiŋli maa. O ni kana o bi puhi lala. O dii bi yɛli ni ŋun ka bi ti jiŋli maa ka zaŋ niriba puhi jiŋli o bi niŋ lala o bi yɛli ni ŋun ka bi ti jiŋli maa ka zaŋ niriba puhi jiŋli Jibrila chɛmi ka jiŋli tam ti paai Azafa tam ka o kana n ti zaŋ o puhi Azafa di saha Ka laasabu tam paai ka o kana ti zaŋ o puhi di saha ka magaribi saha ti paai ka o kana ti zaŋ o puhi ka lishai saha ti paai ka o kana ti zaŋ o puhi ka subahi tam kana ka o kana ti zaŋ o puhi ka anabi doli o puhira anabi bi yɛli kaman ŋuni ka bi ti jilima maa ka o di kana ti mali puhira. N Duuma Naawuni chaɣi Malaika Jibrila ka ti wuhi o bɛ ni puhiri jiŋli maa shɛm. Ka o zaŋ o puhi subahi di saha pili o n-kaai biɛɣu n-naɣisili biɛla Azapo di saha piligu n-kaai biɛɣu n-naɣisili biɛla Lasari di saha piligu n-kaai biɛɣu n-naɣisili biɛla Magaribi o ni puhiri shɛm maa biɛɣu ni ka lala ka o lahi puhi li. Leeshai ka o naɣisi li n kaai biɛɣu o ni puhi di saha n kaai biɛɣu n naɣisi li biɛla ka yɛli anabi alayhi salatu wasalaam woto jiŋa maa saha bɛla din bɔŋɔ sunsuuni di saha n bɔŋɔ maa ka o wuhi anabi di zuɣu a ka soli ni a di kana n ti di zaŋ binyɛra ŋɔ n di yɛ di puhiri jiŋli pam tinkpansi ŋɔ laa ka puhiri jiŋli. Ti daa chaŋ ti shee ti n yooi jiŋli ka n lee bɔhi tiŋ maa ya ka ti yooi zuma ŋɔ domin ti yɛn yooi zuma maa bɛ yɛrila tiŋkpansi maa ka bɛ laɣinda ya din tooi bɛ ni tooi nya niriba ka bɛ paai adadi maa bɛ yɛli ni ee ka afa shɛli yɛli wai wai afa ti mɔti zaasa puhirila jiŋli niriba daa chaŋla kuɣa ni ka afa so ti niŋ waazu o ka dabiɛm gbahi ti o yɛli bɛ a naa ku paai ti zaa daa yi kpɛla jiŋli ti di puhiri maya bɛ bi puhiri jiŋli lala o ti daa di yɛla ti binyɛra di kpɛ jiŋli ti di puhira bɛ bi puhiri jiŋli lala a yɛn kpɛla jiŋli maa puuni jiŋli maa ni ka bɛ yɛla kalima shahada din maana ni nyɛ shɛm ka bi wuhi di maana ni la ilaha ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ka bi taai di maana poi ka a dihi tabili a yi saɣali ka a naan kpɛ di puuni Domi di maana nyɛla a dihi tabili kamani naa maa nyɛ o konko di gaŋ nyɛ o o konko n tu ni bi jɛmo o ka nyintahi o tuma ni o ka nyintahi o binshaɣu kam ni o ka soŋdi o binshaɣu kam ni o bi dɔɣi bini bi dɔɣi o a yɛn dihimi tabili lala Binshɛɣu kam din paagi naa maa n-tahili na, aleeri kam naa maa n-tahili. Sɔɣisim shɛli beni ninsal bi boli o ni zaŋ kpee sayifa ashɛm Duuma Naawuni o kɔŋko sani ka a yɛn boli. A ni tooi yɛli sɔɣimi kaza, sɔɣimi kaza, amaa sɔɣisim shɛli beni Naawuni kɔŋko sani n-nyɛ li. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A kɔŋko ka ti jɛmda. Nyɛ mi kɔŋko n-tu ni ti jɛma, wa iyyaka nasta'in, a sani ka ti lahi bɔri sɔŋsim. Shee binyɛra la ka a di tabili ka naai niŋ, amaa pa a zaŋ binyɛrigu kpɛri nti puhi jiŋli, a na pala musulimi. Shee a ti yɛli lala yɛtɔɣa, binyɛri ka a gba yɛli yɛtɔɣa maa, ka o yɛla yɛtɔɣa maa di maani n shɛli ka a saɣi ti li ka kpe musulinsi maa ni, ka saɣi ti ka di maa di Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n Duuma Naawuni dabili n-nyɛ o, o tumo n-nyɛ o. O ni daa be shɛli ka a saɣi deei li, ka yu n Duuma Naawuni n-gari sokam, ka yu Anabi n-gari binnamda kam. Tabisi ka bo na chani paɣ n Duuma Naawuni sani. Lala ka a yɛn yɛli pɔi, ka bɛ naan wuhi a bɛ ni puhiri jiŋli maa shɛm. Bɛ daa ti o jiŋli dibaanu maa, o daa dii bi kamina ti puhir a. Jibril daa dol o na saha kam nti wuhi o bɛ ni puhi jiŋli maa shɛm. Zo nyin gba ni kpe musulinsi ŋɔ ni, bɛ yɛn wuhi a la bɛ ni puhi jiŋli maa shɛm. Ya imma ka a kana ti doli zamaatu ka n nya bɛ ni puhiri shɛm, ka bɛ naan wuhi a bɛ ni puhiri jiŋli maa shɛm, ka wuhi a bɛ ni niŋdi aliwala shɛm. Ka wuhi a bɛ niŋ aliwala shɛm. A yɛn niŋ shɛm ka lahi ti niŋ aliwala a yɛn gbaai kom ka a ni ti tiŋ a duli shee ka a baŋ ni duli maa yiya ka a gbaai kom n kana ti niŋ aliwala shɛm dimbɔŋɔ zaa shee bi wuhi a mi shee bi wuhi a mi di zuɣu kpɛŋɔ ŋɔ ti na mali zanyuu pam Dama ti mabihi pam niŋdi musulinsi ka ti bi tooi nya saha tiri ba n-wuhiri ba adiini maa. Ti sani ka di yi bɛ ni bi bɔhira di zaasa di mali bukaata. Dama ninsalinima ŋun dee kpe musulinsi ni, di tuya ka a wuhi o bɛ ni pari kom shɛm, n-wuhi o bɛ puhiri jiŋli shɛm, ka wuhi o karim. Ka wuhi o karim. O ku bi karim Fatiha ŋuna ka amaa ka a wuhi o ka o baŋ li amaa paɣa a ku niŋ o musulinsi zaŋ bahi din ŋuna a bi niŋ binshaɣu a bi niŋ binshaɣu ninsal zaasa na ʒi n bɔri binshaɣu faashee o ni mi shɛli jiŋli di mali soochi pam a yi mi li di mi to pam a yi ʒili Jiŋli di nyɛla binshɛɣu din nyɛ soochi n ti ŋun mili amaa a yi ʒili di tomi aliwala niŋbu di nyɛla tom ti shɛba amaa o mi jiŋli maa. Ka mi jinsi o ni puhiri maa, o maŋmaŋ zuɣu ka o puhiri maa. Niriba pam bi tɛhi kaman ŋun maŋmaŋ zuɣu ka o puhira. Di ŋmanila kaman o puhiri maa di niŋla Naawuni yɛtɔɣ shɛli bee ŋun kpe o maa ka di niŋ yɛtɔɣ shɛli. La! Nyin maŋmaŋ zuɣu ka a puhiri maa. N duuma Naawuni, a puhi ni a puhi a di bi pahir o shɛli. A bi puhi di bi boor o, a puhiya di bi pahir o. Di zuɣu di tuya ka ninsal yi kpe musulinsi a nuu ni ka a nyɛla so tabili o ka o wuhi o jiŋli maa kom viɛnyɛliŋga n wuhiri o jiŋli puhibu ka wuhiri o karim ka wuhi rukuuyi puuni n nyɛ bin yɛn yɛli shɛli n bɔŋɔ sujada ni n nyɛ bin yɛn yɛli shɛli n bɔŋɔ o ti ʒi ni o niŋ taya n nyɛ bin yɛn yɛli shɛli n bɔŋɔ domin dimbɔŋɔ zaasa jiŋli ku niŋ zaɣ shɛli dini n biɛni Tahiya niriba pam n-do ti puhiri jiŋli yuun gbaliŋ o mi mi tahiya. A mi yi tahiya jiŋli maa di bi niŋ. A ʒi tahiya jiŋli di bi niŋ. Niriba pam mini o kuli yɛla bini ʒiya n-niŋ bɛ nuhi ŋɔ o mi bi buɣa bi yɛra. Tahiya mi n-nyɛ naa baŋli. Dimbɔŋɔ zaasa Ninsal yi kpe musulinsi a nuu ni, di tuya ka a wuhi o nyɛla ŋun mi siliminsili ka a nya translation maa zaŋ ti o din sɔŋ o. O mi bi mi ka o yiŋa ka di bihi yi miri o ka a nya so ka o wuhiri o adiini n-wuhi aliwala n-wuhi binshɛɣu kam ni be jini ka o wuhi o. O yi baŋ li a ni nya ka jiŋli maa niŋ soochi zaŋ ti o. Amaa o bi baŋ li, di ni ti nyɛla so puhi jiŋli ka so ti kana ti yɛli tɔ ka o yiini li. Domin o pun bi mi jiŋli maa, o mi bozuɣu ka o puhiri jiŋli maa. Ŋun maŋmaŋ zuɣu ka Duuma Naawuni yɛli ni o puhi jiŋli maa, domin Duuma Naawuni bi nam ninsala ni alizini faashee o jɛma zuɣu. Zuɣu ti lahi nyɛli ni a jɛm Duuma Naawuni. Duuma Naawuni jɛma nyɛla talahi zuɣu ka a mi jɛma ka zaɣa labi laa sani na di bi chani Duuma Naawuni sani. Ni so daa m bi paai jiŋli puhi tiŋkpan shɛli ka niŋ saraka ka afa maa yɛli o ni o zalima ni di guui zaɣ yini ni ŋun o ni ku puhi shɛli asaya man nyɛ yi kaba ka di jɛri n puya o di chaŋ sɔŋdiya ka a puhiri ka a sɔŋda pam tɛhirimi kaman o ni niŋ maa so zuɣu ka o niŋda la nyin maŋmaŋ zuɣu ka a niŋda ni saha ti niŋ lala a mini o ka yiŋli ŋun bi puhiri yiŋa domin Duuma Naawuni ni niŋ o ni o jim o zuɣu o ni ŋun puhiri ma domin o sɔŋla shɛba ka lahi nyɛ ni Duuma Naawuni ka ninsal yi ku ti a pini a bi niŋdi o m-pɔŋ faa. Dagbaŋ bɛ daa ti ma ni pee ka a ti ti su ka o bi ti takɔbisi. Bɛ yɛm naa chaŋ ti diya ni ka ŋun ka bɛ ti maa ni pa ŋuna. Shee o ti takɔbisi, takɔbisi maa n-ŋubi ni o nini tiɣi li. Ka n Duuma Naawuni ni nam a maa, takɔbisi din ka a ti n Duuma Naawuni, paɣiri din ka a paɣ o. A yi yi maa na, a daa ka ka yina, paɣiri din ka a zaŋ paɣi n Duuma Naawuni. A ni mali nyɛvili vuhiri ka diri maa, paɣiri din ka a zaŋ paɣi n Duuma Naawuni. Niriba ala n-doli ka bi yiɣisi bɛ gom ni, ka nyin doli ka yiɣisi, paɣiri din ka a zaŋ paɣi n Duuma Naawuni. Zuɣu jiŋli zuɣusaa ka bɛ ti anabi jiŋli. Daadasa anu ŋɔ zaa anahi ŋɔ zaa tiŋgbani ni ka anabi be ka bɛ ti o. Ka di wuhi a ni jiŋli nyɛ ti laɣim ma kpaŋmaŋ ka a miri ka puhi ma kpaŋmaŋ Sidratul Muntaha ka bi ti anabi yɛla dibaata wa utiyat hamsa salawatu hamsa di zuɣu nimaa ka bi ti anabi ka o zaŋli siɣina Ka tiŋgbani yaaŋa zuɣu ka bɛ ti o ni o lori tiŋgbani yaaŋa zuɣu, zaka tiŋgbani yaaŋa zuɣu, haji tiŋgbani yaaŋa zuɣu, kalima shɛhi tiŋgbani yaaŋa zuɣu, amaa jiŋli ŋuna zuɣusaa ka bɛ ti o. Naa baŋ ni jiŋli di nyɛla binshɛɣu n Duuma Naawuni ni yuli dini mini waligiri ninsal mini. Chɛfuri mini musulim sunsuuni. Jiŋli, munaajaat, fiila nyɛla a mini Duuma Naawuni sunsuuni. Bɛ ku yiɣisi jiŋli a ku yɛli ka niŋ Allahu Akbar. Duuma Naawuni yɛlila malaika na irfa'u sutur irfa'u sutur bayni wa bayna abdi yi yɛ larigu ka chɛ m mini n dabili yi yɛ larigu larigu ka chɛ m mini n dabili a ti bɛ jiŋli maa ni ka lihiri ŋɔ ka lihiri ŋɔ arihuha watrukuhu liman huwa awla minni a ti lihiri nyaanga ŋun a zaya bi maa lirigu maa laɣim na ka o lihi ŋun gari ba domin o lihi o nyaanga ŋun gari ba ka o lihiri maa amaa n ʒiya maa a mini Duuma Naawuni n ʒiya diri fiila alhamdulillah ka di ŋmani hamadani abdi n dabili paɣa maa Rabbil alamin majjadani abdi n dabili tibigi ma arrahman rahim n dabili simsi ma maliki yawmiddin n dabili tibigi ma atika iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ŋun haza bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al wa n pirigila yɛla maa dibaayi zaɣ yini man suli alhamdulillah rabbil alamin zakara atba ila to n yɛn suli haza bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al Di zuɣu a ni tiri fiila maa, a ni puri yo a mini Duuma Naawuni ʒiya so ka lirigi ka yi sunsuuni, amaa di yi niŋ ka a lihiri a jiŋli pubu shee ka bi lihiri nuzaa nudirigu nuzaa so beni o ni kpe jiŋli ni ka o zuɣusaa di ŋmanila malaka yɛn sheena di zaasa a lihiri luɣu shɛli polo a kpɛma ni yɛn ŋme a yi niŋ rukui ka yɛn ʒe di polo a kpɛma ni yɛn ŋmɛri shɛli polo di ka a lihira. Di saha a mini Duuma Naawuni maa, so ka a mini Duuma Naawuni sunsuuni. Amaa di chɛ ka a ŋmaligi lihi a nuzaa bee a nuzaa ni bɛ daami deei patiisa maa bahi na, ka a lihi ŋun gar o. So m-beni ba lɛbi o ti paai Duuma Naawuni. Nyin dabili chɛ ka a kpe jiŋli ka bɔhi Naawuni mini Duuma Naawuni diri fiila. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nyini yɛli ma n duuma a konko ka ti jɛmda a konko sani ka ti bɔri yɛn sɔŋsim ka o yɛn ti mɔŋ bɛ n bɛn mini dam sunsuuni ihdina siratal mustaqim dolsin ti so kibiga di ku yɛ so kibiga ka a nani haza bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al din bɔŋɔ bɛ mini dabili sunsuuni a ni suhu shɛli ka suma n-ta sirata alladhina an'amta alayhi so shɛŋa a neema ni be di puuni a di annabawa ni doli so shɛli a tuumba ni doli so shɛli musulima ni doli so shɛli ghayril maghdub Pa Yahuudawanima soli la, wala ddɔɔliin, ka Nasaranim gba soli la, ka naan pa lihi n-dumo Naawuni n-dihimi n jiŋli. Rukuuyi puuni, Subhaana Rabbiyal Aziim, Subhaana Rabbiyal Aziim. A yi ku bɔri yomyom dibata. A bɔri yɔn niŋli dibata subhana ndumana na niŋ kashi wa ka nyinta wa ka sɔŋda ka tibigi ka bara sujada puuni subhana rabbiyal a'la N Duuma Naawuni nam niŋ kasi ka bara Anabi sallallahu alaihi wasallam o yɛti ni akra ma yakunu abdu min rabbihi wa huwa sajid fa kam min yustajab lahu. Tam shɛli dabili ni yɛn miri n-duba Naawuni sani pam, tam shɛli o gbaai ti ŋmɛ m-be tiŋgbani ni, di saha maa ka o miri n-duba Naawuni. Ni a saɣim a suhu binshɛɣu kam a ni bo sujɛda maa puuni, amaa a yi nya a kɔŋko, paai mali suhudoo puhiri jiŋli, ka bɛ ti yɛli ka a waɣili pala a nini. A kɔŋko beni naafila ni. Amaa a yi doli nimaani ŋun puhiri jiŋli ŋuna, Liman yiɣisi rukuyi ni ka a na beni a rukuyi maa di bi niŋ. Liman yiɣisi sujada ka a na be sujada di bi niŋ. Ju'ila imam li yutamma bihi. So liman a ku be sujada ka liman ti yiɣisi sujada a yiɣisirimi. Nana Aisha bɔhi Anabi sallallahu alaihi wasallam ka bi nasi rukuyi ni bila ŋun ni ihtilaati shaitan shaitan n kpɛ ti ba maa nyɛ ŋun doli liman ka o ni sujada ka ti yiɣisi ka a na bi niŋ maa. To liman yi naai maa puhiri ka dibaayi bɛ ŋɔ to zaŋdi ka zaŋ hawa dibaayi puhili so bɛn bɔha amaa liman niŋ ka yi gba ka bɔha a yɛn niŋ so liman yi ku yiɣisi a yiɣisirimi ni akira maa yakunu abdi min rabbihi dabili ni yɛn miri o duuma tam shɛli la o huwa sajid A tam shɛli a ni be sujɛda ni la, di saha ka a miri a Duuma. Kam a ni bɔra suhuma Duuma Naawuni ni ti a. A yi niŋ tasibihi ŋɔ naai o, suma rabia la a'ala dibaata bee dibaanu bee dibaayopɔin, subuhu kudus rabbul malaikati wa ruhu. A yi tooi mi ka a niŋ a ni bɔri aduwa shɛli ka a suhiri a sujɛda maa puuni. Di nyɛla a kɔŋko n-niŋda. Ni di zooya pam a ni su shɛli kam ka nima naan deei li ti a. Sujɛda ni m-bala. Ni a suhu maa. Lala n-nyɛ tahiya. A yi niŋ tahiya, naa ti naai tahiya, tab shɛli a ni niŋ salima maa, naa mi ka a di niŋ salima maa, falyataharra min almasa'ati ma shi'it. A niŋ tahiya naai ka niŋ salatu ti Anabi ka bo taɣibu ni yila dibaanahi gbali daazaaba ʒaanima daazaaba Masihu Dajjal ka a boli naai a yi bo dimbɔŋɔ naai ka naai falyatahara min almasala a ni bɔri aduwa shɛli din ka a yɛn suhi pɔi ka lahi niŋ sallama di nyɛ a kɔŋko amaa di nyɛ limaan nyaa mi ka waɣa niriba falyataharra min almasala ma shit din bɔŋɔ zaa sa nyɛ nyɛ pɔla di tuya ka a mili hali so bɛ o mi ni tahiya maa tahiya mi kani jiŋli kani Duuma Naawuni maŋmaŋ o puhibu m-bala di yi ka jiŋli kani ka a niŋ tahiya ka naan niŋ salima bɛ ni tooi jiŋli ŋɔ naai wa khawatimu suratul bakara ka naan tooi suratul bakara aya dibaayi din paya maa Anabi alayhi salatu wa yɛli ti ni bi tooli anabi so n kani ka bi tooi anabi so mi lan ka o nyaanga ka bi yɛn tooi dama anabi lan kani ŋun nyɛ anabaa nim bahigu ŋun yɛ tumdi bahigu ninsal ku karili la a duu dabaata ka shɛtɔɣa ni tooi kpɛli bee sahara dama doo lana ka o tooi kpɛ a duu maa ni Ka a kari haba ti mi ti bakara ka dama doo la to niŋ o tadi o kpɛri a duu a daba ata ti to niŋ la ni a karili a ti mi surati bakara ka naan chɛ o daal umma ŋun kama sa kana ka bi bo nyini ti a paai Duuma Naawuni zuɣu to yi mi ni Duuma Naawuni o yɛn so ŋun yɛn chɛ a taali Ka yɛra, Ikra ayatain dimbɔŋɔ amr ka anabi ya ikra ayatain karima aya dibaayi din be surati bakara nyahi bahigu maa karinli a bi mi di dariga yaa utituhuma min kaŋ ni tahta al arsh. Buni shɛli din bɛ alaasi gbunni la di puuni ka Duuma Naawuni pii li tima. Buni din bɛ alaasi gbunni di puuni ka Duuma Naawuni pii li zaŋ tima. Dizuɣu di nyɛla ka di zani anabi daa yi karili alayhi salaam o yi kari su ayatul kursi ka karili o larimi o daa kari ayatul kursi ka kari amana rasul zaŋ kana o larimi Domi di nyɛla bin titali shɛli n numa naan chi o dali umma ti lahi biɛ hadisi ka bɛ kaman Nu'man ibn Bashir ŋun ti lahabali ŋɔ ni anabi alayhi salatu yɛliya ni nduba Naawuni sabila kataba Allahu kitaban kabla an yahluka samawati wal ard bi alfai am bi alfi am nduba Naawuni sabila sabbu pɔi ka o na bi nam sagbana dibaayopɔin tiŋgbani dibaayopɔin yuun tusaayi Yuun tusaayi ka o na bi nam sagbana o mi na nam tiŋgbana di puuni ka o ti yihi amana rasul hawatim surati bakara n na ti anabi sallallahu alaihi wasallam ninsal ku karinli dibaata n karili ka alizini bɛ saara daba doo la ti o kpɛ a duu di bi tooi niŋ lala di zuɣu ti karili di zuɣu sɔhimi ni daa yi karili bɛ ti yɛn naai bini amii bi para amii amana rasul bi unzila ilayhi min rabbi anabi niŋ imaani ni Duuma Naa ni siɣisi binshɛɣu n-ti o ka muminim zaasa niŋ imaani ni Duuma Naa ni siɣisi binshɛɣu ti o ti zaasa ti niŋ imaani ka dama di Duuma Naa siɣisi litaafinima na ka niŋ imaani ni Duuma Naa mali binnamda shɛli ka bɛ booni ba malaikanima ka o zaŋla asike namba n tabi o shɛba zuɣu bɛ shɛba beni bɛ nyɛla ambasada n-nyɛ ba ti anabaanima ka bɛ shɛba beni nima na zaŋ ka bɛ lihiri ariziki ka bɛ shɛba beni bɛ lihirila sakom ka bɛ shɛba beni bɛ ni guli ninsalinima a chandi a ʒiya ka bɛ shɛba beni bɛ ni sabiti tuma naa tiɛma kamani lala nima bi beni ka lahi ti yɛlimaŋli o siɣisi litaafi na n-ti anabaanima ka siɣisi litaafi na n-ti tuumba ti ni mi shɛli bee ti ni je shɛli Din pahi ti lahi nyɛla biɛla ti ŋun shɛli baya biɛla n nyɛli Ataura, Injil, Sufi Ibrahim, Sufi Musa, Zabura din pahi ti lahi bala ti ni tooi wum shɛŋa yuli maa amaa ti ni wum shɛŋa dini n gari ti ni bi wum shɛli ka ti tiya maa ni dina di zaa ti ti miya maa ni dina la nufarriqu baina ahadin minhum min rusuli ti bi woligi annabanim maa shɛba n-ti imaani ka zaɣisi shɛba ka bi ti ba imaani nasaranim bi tila anabi Isa imaani ka yahudanim mi ti yahudanim bi daanima imaani ka niŋ bi chɛfurtali ti nima bi zaasa ti ti yɛma kaman n Duuma Naawuni tumbu n-nyɛ ba n Duuma Naawuni daanabanim n-nyɛ ba tinim bi woligi so n doli ka chɛ so ka wa qalu sami'na ka na yɛli Duuma Naawuni ti wumya wa ata'na zaligu kam a ni zali ti ti wumya ti doliya ti doli li ti ni mi ti bɛ yɛn yɛli kaman bani Israel daa yɛli Anabi Musa izhab anta wa rabbuka faqatila. Inna haahuna kaidun. So bɛ sami'na wa asayna. Waya ti wuya ti mi ku zaŋ tum tuma. La ti nyɛ sami'na wa ata'na. Ti wumya ti mi saya gufuranak a champaŋ ka ti bɔra. Gufuranak a champaŋ ka ti champaŋ ti champaŋ ti rabbana yaa nyin ti duba Naawuni wa ilayka al-masir chɛndi kam ti chɛna a sani ka ti ti yɛn labina bɛ dunia wuhiri ni a kpee kani bɛ dunia ni a ku jɛmdi duba Naawuni Bɛ duna yɛ nyɛ bɛ yi ka zaŋ o bɛ ni sal zuɣu ni, kam a niŋ, kam a ni di, a labi nyɛla duma Naawuni sani. Lala labidali maa ka a yɛn ma kaman binshɛɣu ti bɛn gula. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. N Duuma Naawuni bi mali tɔɣa sheeni ninsala o ni ku tooi tooi shɛli. Ka ba ti nya habi salawat bole Musa ka ku puhi jiŋli. Subahi a ku gbihi n-ne rika dibaayi a na rika dibaayi sunna ka puhi rika dibaayi di naan maa a bi lahi puhi walusa ŋun kpaŋ o maŋ m-bala ka o puhi raka'a dibaayi so ŋun beni ŋun puhi raka'a dibaanahi so beni raka'a dibaayɔbu di puhiri zaa raka'a dibaayi di bole Musa ka bɛ tooi puhi li Alwala bole Musa ka bi to puhili ka di sooje paai tariga di nyɛla a chɛla soli ka bi yɛ kom yaa ka a niŋ taimama bee a wori n bala ka a bi yɛ binshaɣu din ni tam kom so ka a niŋ taimama a kala alaafee a yi niŋ kom doro maa na ka a niŋ taimama Soochi n bala a ku tooi zani ka a ʒini tiŋ puhi a ku tooi ʒini tiŋ puhi ka a doni a yɛliga puhi a ku tooi doni ka a kaandi a nina puhira Allahu akbar sami Allahu liman hamid Allah a nina ka a yɛn kahinda ka doya ka bi deei duli n yirina Jintam yi paai, a yɛn paɣila kom ka taɣi binyɛr shɛli ka puhiri jiŋli ka duli maa yirina ka a puhira ka mali jiŋli zuɣu a yɛn puhila azafa ni laɣasari ka a laɣim puhi magaribi paai ka a yihi binyɛrigu maa ka taɣi binyɛr shɛli ka paɣi kom ka yiɣisi jiŋli n puhira ka duli maa yira ka a puhira ka a puhi magaribi ka zaŋ lisaayi paai n puhi ka mali jiŋli. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha n duuma naa bɛ zaŋ binshɛɣu niŋ shɛli sochi nyɛli a mi biɛla ka hankali ŋɔ biɛni jiŋli bi lu a zuɣu bo saha ka jiŋli yɛn lu a zuɣu tam shɛli hankali ŋɔ maa di ti lahi tumdi tuma to di saha jiŋli lu a zuɣu amaa a yi biɛla ka a niŋgbuna zaa sa kpi ka zuɣu ŋɔ ŋun dii biɛni ka hankali biɛni to jiŋli na bɛ a zuɣu A chɛ jiŋli zaɣ yini a kpi ti ku puhi jiŋli bahi a zuɣu zuɣu kpɛŋɔ maa yɛla bɛ ti pam hali shɛbi ti naan tooi chɛri ti paai bara ka o doya baliguri ŋɔ bɛ yɛn puhimi jiŋli o ku yɛn ʒimi guli o o yi bi puhi jiŋli ka kpi chɛfiri n-nyɛ o Di zuɣu a yi guli bara ka jɛnta bi paai a yi yuli jɛnta paaya ka o puhi jiŋli talahi n nyɛli talahi n nyɛli ni o puhi jiŋli o chɛ jiŋli daɣa yindi ka di nyɛla di polo o tammi di polo o gbihimi ka tabiri yɛla ka di nyɛla di gaŋgaŋ di ti ku puhi jiŋli bahi o zuɣu Jiŋ yini ka o chɛ ti ku puhi jiŋli bahi o zuɣu amaa o puhirimi ka gbihi bee yɛltɔɣa shɛli niŋ di ŋuna bee a doro maa ni gbaai o di kana ti gbaai o hankali to jiŋli kpɔla ka chɛ o amaa hankali maa ŋun dee tum tuma to jiŋli bi kpɔ ka chɛ o n duuma Naawuni bi zaŋ binshɛɣu a ni ku tooi tooi n yɛn ni a niŋ li abadan. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. N Duuma Naawuni bi mali binshɛɣu a ni ku tooi tooi n zaŋdi ʒiina ni a niŋ faashee binshɛɣu a ni tooi tooi li di ku yɛn zaŋ ʒila. Naam. Ninsala laha maa kasabat a ni tum aliheri shɛli nyin ka bɛ yɛn zaŋ ti. A nyɛ so n puhi o ni o salima a puhi jiŋli a jɛma a bini ama a tuɣi daŋ a simdima a ni so aliheri la yahkiranna ma'rufu shay'an walaw an tarka ahaka biwajhin talik miri ka a chɛmi tuun viɛlli sanda baani ko nomi ka o chɛ tuun viɛlli walaw bi shiki tam aka dobino ka a mali n bɔɣu to a ka chɛ guli ka a mali bɔɣu ti so bee a a ka binshɛɣu ti kuli tuhim a ma bia n lan niŋ o ka ti o nuu yi ti tabi doo maa ka la maa yi ti yɛn wɔrigi taba bee n nyɛla yi zunubi ka dama chi vari ni yi kuui ka pɔhim ʒiɛri ka di bi shɛm la ka di bi naan nyari laha maa ka tuun kam a ni niŋ dini wa alaiha maktasabat a mi lahi tum taali shɛli a ma yɛn tum Zaɣ viɛli shɛli a ni niŋ la bi sabi ti a zaɣ biɛ shɛli a ni niŋ bi lahi sabiri gba ti a zuɣu kpaŋa maa ka bɛ yɛn sabi ka zaɣ viɛlli ŋɔ n gari zaɣ biɛɣu so n kani ka ku tooi ka bi kpɛ taali ni gbaai yɛn duuma naa ni tibigi ŋun nyɛ anabi malaka mi n maani o zaŋda ninsal kam yaa ŋun kpɛ taali ni Ŋun mi gari zaa ha nyɛla ŋun kpi ka mi ni o kpiya ka kana ti bo gaafara nima Naawuni sani. Zuɣu m mini a zaa ti kpɛrila taaya ni din be nyɛla ti niŋ tuuba laha maa kasaba wa alayha maktasabat a ni tum taali shɛli yaha bin sabi ti a. Naam. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Dua ŋɔ ti suhi n Duuma Naawuni, n Duuma Naawuni la tu'akhidhna miri ka a gbaai ti ti ta in nasina ti yi tam ka tum tuun shɛli lala tuun ŋɔ a yɛn ti di tumli. Ka shɛtɔɣa yi ka n tam ka tumli ni ka kpaŋ taali zuŋɔ ŋɔ maa a yɛn ti di tumli ka niŋ kuskuri ka tumli ni ka kpaŋ taali ŋun yɛn o saɣaya ka anabi alayhi salatu wasalam yɛli ni numa na tajawuzan li ummati alhata wa nisyan wa maskuruhu alayhi n duuma Naawuni kpahi yaɣi ka chɛ n al'umma a yi sarigi ka niŋ binshaɣu n duuma Naawuni bi kpahiri a taali bee a'a a tammi ka niŋ binshaɣu o bi kpahiri a taali bee a bi muɣisimi ka a niŋ binshaɣu amaa ka imaani bɛ a suhuri kaman bini maa a bi saɣi ti li amaa ka nya a bi niŋli bin kuwa amaa ka a ni ka bi ti yɛlimaŋli bin bɔri shɛm ka a yi maa ku nyɛla Naawuni jɛli n nima naa bi gbaara n nima naa bi gbaara a yi sari ka ni binshaɣu n nima naa bi gbaara sarigi maa n nyɛ di ni nyɛ shɛm ka a tim ka niŋ shɛli n nima naa ni o kpuɣiya ni binshaɣu din kana a suhu ni Ka a bi yɛli li, a ni bi tum li, n Duuma Naawuni o chɛ m-paɣi ti. Di kala a suhu ni. Soli ni ka a ti me kuɣ la n-ti Annabi alayhi salatu wasalam. O yɛn yɛla kala ti suhu ni pam ka di bari pam ti ku tooi yɛli li. Ŋun bɔŋɔ lala n-nyɛ li ŋun ŋun to zalika sarihul iman. Imaani maŋmaŋli m-bala. A yɛn ʒimi ka ti yɛli to ni ka ŋun lee nam Naawuni di bɔŋɔ shɛtɔɣa tuma m-bala za aina istirja aina la ilaha illallah so nusubu ni ni ka kuli hola di bɔŋɔ imaani m-bala. Yɛtɔɣa kam ni ka a suhuri ka a bi yɛli a zilli, di bi yaai zilli zuɣu na, noo naan bi gbaai a. Rabbana la tahmil alayna isra. Miri ka a zaŋ yɛtɔɣa shɛli yɛtɔɣa timsa n-ʒi ti zuɣu ka ti ku tooi jeli. Kaman a naba naba ni bin gari bɛ mini bɛ niriba, a daa zaŋ yɛtɔɣa kara shɛŋa n-ʒili ba. Miri ka a zaŋ n-ʒili ti. Bani Israɛla bɛ daa niŋya ka Duuma naan chaɣ bɛ ku taba, ka bɛ ku taba bɛ tuuma daa nyɛ shɛli m-bala. Bɛ ni pili tab kubu, bɛ ti yɛn naai tuhi gbaliŋ, di daa nyɛ bɛ tuuba, Duuma naan di zaŋ li niŋ ti. Bɛ daa niŋ jirimankai ni bɛ ku kpe Baitul Maqdis, Palestine, ka Duuma Naawuni niŋ ba tiri ka bɛ be bɛ piɛba maa yuun pihinahi. Lala yuma maa puuni ka Anabi Musa kpi, ka Anabi Haruna kpi, ka Yusha bun Nun ŋun zaŋ ba kpe Baitul Maqdis. Lala yawa la tuhammilna ma la taqata lana, ti ni ku tooi tooi shɛli zaŋ ʒili ti. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Isran ay sɔɣ yɛtɔɣa timsa bɛ ka a zaŋ yɛtɔɣa timsa n ʒili ti zuɣu ti ni ku tooi tooli ka dama di a naan ʒili bin pun garila di niŋ ti lala di zaa ka dama daa bi ee nyɛ ti daa diini Nyɛ ti daa soochi nyɛ shɛm. Adiini shɛli din gari duli n daa shɛ a biyɛri shɛhi maa ni bi bahi. Amaa dina ti shɛ a yi nila kom paɣipaɣili. A bi bahi yi ni kom yɔɣiyɔɣili. Adiini shɛli din gari bira a ku tooi puhi jiŋli luɣ shɛli polo kam. Bira maa luɣ shɛli polo bini zali ka puhiri jiŋli. Amaa ti daa adiini ŋɔ wa juyo ti leela ard masjida wa tahura. Anabi maa tiŋgbani ka di nyɛ jiŋli ka nyɛ kasi ka nyɛ ni as-sa'id tuhuru muslim ashara sinin naa nyɛ tiŋgbani di nyɛla kasi ti musulmi yuun pia a bi yɛ kom ka a niŋ teema puhiri jiŋli amaa bi naa garila a ku tooi puhi jiŋli luɣu shɛli polo kam shee luɣu shɛli polo bi zaŋ maa Bɛ duri na yɛm daa alikibla, amaa ti luɣili kam daa puhi jiŋli gbaai yi di gbaya ni ni laakum lobu shee ni shɛhiri bahibu shee, amaa luɣili kam ka shi nyɛ daa puhi jiŋli. Tiŋ ŋɔ yaa n-zaŋ nyɛ jiŋli ti Adam al'umma, amaa bɛn daa gari maa pa lala n-daa nyɛ li. Jiŋli tɔbu mi paana o mali o ni chani shɛli polo nti puhi li o polo shɛli di ku niŋ. Israel muɣisi o kaman daa ʒi bɛn gari la. Lala ka Duuma daa niŋ bɛn gari maa. Amaa ti ni ŋɔ bi niŋ ti lala, o ʒi o ti leela ardi masijidan wa tuhuran. Duuma daa zaŋla tiŋgbani ka di nyɛ jiŋli ka nyɛ kashi n-zaŋ ti al'umma. Luɣili kam ka a yi doli ka jina paɣa yi puuni nyini yi maari wala a mi ka wala ka kom kani to yi niŋ teema n puha n puha jina na. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Ti lahi suhiri a Duuma Naawuni ti ni ku tooi tooi binshɛɣu la tuhammilna nyini zaŋdi n-ʒili ti. Shɛriya puuni n-nyɛ li, binshɛɣu kam puuni n-nyɛ li, ti ni ku tooi tooi shɛli di zaŋ li ʒili. Maa la tɔɣita din ka shɛli iko zuɣu binshɛɣu n-ka adiini ka nima daa zaŋ li zaya ka di mali tom. O zala haʒi marra fil umr yim a nyɛvili ni. Ka zala liman istataa ilayhi sabil ŋun mali iko din tooi chaŋ ŋun mali iko iko maa nyɛ dini a mali nyɛvuli ni alaafee ka di paai ka a mali liɣiri n tooi yo ka soli maa beni binshɛɣu bi taɣi soli maa ka a ni tooi chaŋ. Ni yim a nyɛvili ni ka a chaŋ ka yɛla naa niŋ tamatuɣi a yɛn kɔrila binkɔrili a yi niŋ kiran a yɛn kɔrila binkɔrili naa mi ka yi ka o din tooi kɔrigi yaa to yi lo daba ata maka a yi kura ka a lo daba ayopɔin soochi nyɛli pa musuɣu nyɛli Tomato ŋɔ patala n nyɛli a ni tooni ka a niŋ a ku tooni ka a niŋ ifraad kiran patala n nyɛli a ni tooni ka a niŋ di zaa zuɣu zuɣu ŋun ni tooi a ni nyɛ shɛli ka ni so chita ka a pii o bi zaŋ binshaɣu n ku tooi niŋ n ti a nolori a yi yɛ goli ka a lo a yi mali alaafee nyin lo A yi ka alaafee nyin di ma goli yi kpi ka a yo. A mi yɛn yoya pa talahi nyɛ ni a yoli n-tuɣi taba. A ni tooi lo zuɣu ka vuhi bee a ni sa lo ka vuhi nyin di lomi biɛɣu pihita maa. A mi nyɛla sochɛdiya to nyin di ma a yi ti kuna nyin yo. Soochi n-nyɛ li muɣisigu kani. N duuma Naawuni zaŋ binshɛɣu zaŋ zaŋ adiini ŋɔ ni ni a niŋ ka di nyɛ muɣisigu abada. Di zaa o na ka baligi li ti a, ka baligi ti a. Paɣa o yi o sɔri ka o di, o yi dɔɣi ka o di, sokam duuma Naawuni baligimi ti a. Nyin gba a ni ka alaafee ŋɔ n-ti paai alaafee na bi kana a ku tooi lo nadima. Di ti ni ka alaafee kana ka a yori bela bela. Di mi kana ka doro maa gbaaga ka a ku tooi lahi loya ka a dihira muɣisigu ka di puuni. O la tɔha mi la maa la tɔha ka tala ni o daa binshaɣu binshaɣu a ni ku tooi tooli n zaŋ ʒila bi sunsuuni binshaɣu ka lala binshaɣu kam o zaŋ a yɛn tooli mi soochi n nyɛli naɣila imaani kani. Bo saha ka di zaya nyɛ ka binshɛɣu mali tom imaani kani imaani chɛ ka a nyɛ ka binshɛɣu kam mali soochi imaani chɛ a jina mali soochi nolori imaani chɛ a jina mali nolori bɛ soochi ni o naan ti ti imaani Alhaji Abraham Sabari ŋun daa mali o tumtumdi so kofi ka o niŋ wa'azi biɛɣu kam ni o niŋ musulinsi biɛɣu kam o daa nyɛ ninvuɣu maŋli pam ka a ti yuli ka o niŋdi wa'azi ka o ti yaa alahichi ni o ku niŋ musulinsi goli shɛli ni shee ni o goli zaadali to di saha nyɛ shɛba yɛli afa o fɔn bini ka o yɛn niŋ maa ka shɛba yɛli a o yɛmani ka o yɛli din dina ni ka noli goli yɛli n daa bela Accra o ni kuli nyɛ goli maa ka ti yaa alahichi ni kpɛmi musulinsi ni ka o kpɛ o musulinsi ni naa zuɣu daa gbubi deei noli maa shɛm di daa bi ŋmani o ni o kpɛla deei bini iman iman binshɛɣu kam iman yi beni soochi nyɛli taa a bi yɛli ka ni binshɛɣu kam Uhudi dali bɛ daa yɛli sɔhibe so niŋgbuna ni takɔbi piɛm pisopɔin ni ayopɔin ka bɛ chɛri o ka ŋun mi mi ni o binshɛɣu iman iman yi kani ka a lihi iman bɛ a zuɣu ka mini naa maa kani Firawuna paɣa Bɛ daa zaŋ wurikpahi kpa n-lo o naba ka niŋdi o buɣim n-nyuri o buɣim ka ŋun bi nya li ka yɛli n Duuma Naawuni n Duuma Naawuni o mɛmi yili niŋ o alizanda ni. Iman so iman yɛn chaŋ binshɛɣu kam yɛn soochi a n-ti a a ti yɛ ka di sabi puhiri jiŋli to iman maa n-kani Duuma Naawuni ti ti imani Naawuni ti ti imani Naawuni ti ti imani Naawuni ti jɛma ti saha shɛli kam jɛma puuni Duuma Naawuni mali ti ti.